15 шықәса зхыҵуа Грач Саруханиан ари авидео YouTube иҭеиҵеит 2016 шықәса анҵәамҭазы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иара 300-ҩык иреиҳаны иахәаԥшит. Асоциалтә ҳа Facebook аҿы ари авидео ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит. Аиҳараҩык агәынамӡара ӷәӷәа рызцәырнагеит, иагьырҳәеит, Аԥсны абираҟ аҳаҭыр ларҟәып ҳәа шраԥхьаӡо. Грач Саруханиан ивидео аӡбахә неит иара дахьынхо Гагра ақалақь ахадара аҟынӡагьы. Аизарагь мҩаԥган Гагратәи ахԥатәи ашкол аҿы. Аибашьра аветеранцәа, араион ахадара ақәыӡбеит ари аҩыза ахҭыс. Убри аан Аԥсны инхо аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит, авидео анцәырҵ анаҩс иаразнак атәылаҿы аус зуа аермантә школқәа реиҳабацәа ишырԥылаз, имҩаԥгаз аилатәарақәа рҿы ишрылацәажәаз, ари аҩыза ахҭысқәа раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу. Акраамҭатәи аилацәажәара анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Грач иаб, Ашот Саруханиан. Иара иҳәеит иԥа аԥсуа жәлар рҿаԥхьа аҭамзаара шьҭаиҵара хәҭоуп ҳәа шиԥхьаӡо. Ус иагьыҟаҵан. Иаарласны ицәырҵит авидео ҿыц. Уаҟа Грач Саруханиан дшьамхышгыланы аҭамзаара даҳәоит. Я искренне сожалею о содеянном и приношу свои извинения перед народом Абхазии, особенно перед теми, кто сложил свои головы. Прошу прощения, извините меня. Даҽазныкгьы иазгәаҭатәуп, абираҟ, агерб, агимн Аԥсны аҳәынҭқарра иасимвол хадақәаны ишыҟоу, урҭ ишакәым рызныҟәара, ахьырхәра шақәу. Абираҟи агерби рнаҩсгьы ахархәараҿ иҟоуп ҳтәыла ахсаала асахьа зну аҭаҭын цыблых анаԥсаларҭақәа. Уи Аԥсны аҳаҭыр ланарҟәуеит, аҭира аанкылатәуп, абас аҵаҩуеит Facebook ахархәаҩцәа ари афотосахьа. Иҳәатәуп аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа лассы-ласс иаҳԥыло ишалагаз аҳәынҭқарратә мазара аԥхасҭатәра зхы иаҭәазшьо ауаа. Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿеиԥш ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп Аҟәагьы. Аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, ҵыԥхтәи ашықәс аҩныҵҟа 180 иреиҳаны апаркқәа рҿы игылаз асқамқәа рӡеит. Ԥсыхәа аныҟамла, иӡыз рцымхәра иаархәоз аҿыцқәа ашьых иаркны, еиҭагашьа рымамкәа иҟарҵеит. Апаркқәа ԥырҽуеит, алашарақәа ԥырҽуеит, зны мышкы иҩалаган, абри Набережная Махачиров хкварталк зегьы, алашара зегьы ԥырҽит. Мышкы шьымҭан абас ҳзаарыцҳаит, ҳнеизар, хкварталк. Уи аӡәы ихала изаҟаҵаӡом, ԥыҭҩык, гәыԥҩык дара ихәмаршәа егьишәа абас иҟарҵазар акәхап. Иџьоушьаша, аҟәардәқәа ҵыԥх 186 ҟәардә ыӡит. Шықәсык аҩныҵҟа, еиԥшу аламҵакәа. Џьара-џьара уанахәаԥшлак, абри аԥсрақәа рҿы егьи уахьнеиуа, са ирацәаны избахьеит ҳа ҳҟәардәқәа анышәынҭрақәа рҿы ахьгылоу. Убри азыҳәан ҵыԥх ахарџьгьы ԥыҭк ҳнаҭеит, аха аԥшаҳәаҿы иара абетон иалаҵаны иҟаҳҵеит, иузымго. Аԥшаҳәаҿы уажәы аҟәардәқәа игылоу. Аха ус шакәугьы еиҭаргоит аҟәардәқәа. Ну, иахьыҟаҳамҵаз еиҭаргоит. Иара аԥшаҳәаҵәҟьа ҟаҳҵеит, аха апарк аҩныҵҟа уа хәыҷык иуадаҩуп аҟаҵара азыҳәан, уа иҟаз зегьы ргеит. Абыржәы ҵыԥх мацара 300 иреиҳаны аҟәардәқәа ҿыц иҟаҳҵеит. Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, асқамқәа ахьырӡо анаҩсгьы урҭ ԥырҽуеит, иԥхасҭатәу атәарҭақәа убоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿгьы. Аԥхасҭатәуп акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҿы игылаз аскульптурагьы. Апингвин иакыз ашәҟәы ампыҵаржәеит. Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк акәзар, уаҟа агәамҭаԥсарҭақәа еимыхуп, ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥ акәзар, аԥхасҭа лассы-ласс иарҭоит. Аха зегь реиҳа уцәа уҭазырӡыӡо акәны иҟоуп Аԥсны ахьчаҩцәа рыԥсыбаҩқәа анышә ахьамадоу «Ахьӡ-аԥша» абаҳча аҵакы иааннамкыло. Уаҟа иакәым ҟазҵо, изыҩуа рыхдырреи рыгәаӷьреи роуп. Еимырхит аибашьҩы, апоет Саида Дылԥҳа лгәалашәара амырӡра ҵакыс измаз ахаҳәгьы. Ирԥшӡаны иҟаҵаз атәарҭа иамаз амхны иргеит. Ари ашәҟәы иагәылаз акалам акәзар, ахаҳә иагәылырхит. Саида Делба аԥсуа поет, аибашьраан дышпоетызгьы, убри дмахәаԥшӡакәа абџьар кны еибашьуаз аӡӷаб, илызку абри аҩыза ахьгылаз инеины, абжа амхны иргеит. Иабанӡаԥшӡо ҳа ҳажәлар рзыҳәан, ҳабакылнаго уи аҩыза адунеихәаԥшра? Ҳәарада, арҭ афактқәа угәы удырхьуеит, избан акәзар, еилкаауп ахҭысқәа џьоукы рзы ус баша ихәмарран ишыҟоу. Урҭ хықәкыс ирымоу аԥырхага аҟаҵара мацара ауп, аха иҟалап уразҵаар изыхдырҟьаз рзымҳәаргьы. Издыруада, ас еиԥш зхы мҩаԥызго аҿар анапы рыгзар, аҭаацәа рҟынтә агәцаракра рымамзар? Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, ашколқәа рҿы аидеологиатә ааӡара алагалара хымԥадатәуп, аҿар ирзеиҭаҳәалатәуп иԥшьоу аҭыԥқәа ишрызныҟәалатәу. Издыруада, усҟан аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр? Са сгәы иаанагоит, абри апропаганда, агитациама, аидеологиама, иара издыруа аԥсихологцәа ааганы, хәыҷык ирҵауланы ахәыҷқәа ирызнагалатәуп, ашколқәа рҿы ирызнагалатәуп. Иахьа аҭаҳцәараҿы уи аҟаҵара даара иуадаҩуп, избанзар аҭаҳцәараҿы уҩыза ус ыҟазҭгьы адәаҿгьы ҟалаӡомызт. Аха аҭаҳцәа иагхаз ҳара адәаҿы аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟаҳҵароуп. Аҽыԥсыхәак амаӡам. Аҟәа ақалақь ахада иҳәоит, аԥхасҭа ҟазҵо аӡәгьы дшырзаанымкылац, избан акәзар, авидеохылаԥшыгақәа ықәыргылаӡам, аҵх зҽалакны ацәгьа ҟазҵо иԥшаара мариаӡам. Иқәгылоит азҵаара, ас ианбанӡа, нас иҟаҵатәузеи аҭагылазаашьа аиӷьтәраз ҳәа. Ҳәарада, араҟа аҳәынҭқарра аҵакы хадоуп, аха аҳәынҭқарра мацара иазыӡбом ари азҵаара. Иҟалап ҳақалақь иааҳакәыршан иҟоу ҳаԥсабара ԥшӡеи рахь ҳара иҳамоу азыҟазаашьа аԥсахра ахәҭазар. Издыруада усҟан ҳара иҟаҳҵо аныррала аӡәы идымхаргьы идунеихәаԥшышьа аҽеиҭанакыр, убри алагьы маҷк иадымхаргьы ҳаизыҟазаашьақәа еиҳа ирызхар. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.